Ti Masakbayan. Ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti umuna a paset ti serietayo ita a lawas a napauluan, Probinsiana. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ne, ania kadi manen di pagrurudam a? Ta nakarupangetka. Masarak ngamin kadagiti babbai, bro. Apay manen? Adda ngamin kenka ti amin, negosio, kinabaknang, ken posision. Isu a kamatenda kadagiti babbai. Dika ket agyaman, bro. Kasuronko ida, ta ti laeng kuartak ti kayatda. Saanda a napudno kaniak. Lalakiroda. No adda dua wenno tallo a nangaramid, saan nga amin, bro. Agpapadada a nangloko kaniak. Nakitak a naki-date iti sabali manen diay kaayan-ayatko. Kaasika met. Saanka met ngamin a nataer a kas kaniak. Agurayka man. Sadino gayam ita ti ayan ti kontratam, gayyemko nga inhiniero? Iti maysa nga ili idiay probinsia, bro. Adda kontratak a pasdek. Manipud nagturposka iti senior high, dika met makapagtuloyen iti kolehio, balasangko. Ania ngarud ngay, nanang? Awan met ngamin pagadalko iti kolehio. Isu ngarud a nalagipko ti aglako-lako laengen. Ay, sika payen ti mangpapaadal iti kabsatmo iti high school. Isu ngarud nga ikagumaak ti aglako iti agduduma a kankanen. Tapno adda maitedko nga allowance-na a mapan agadal, nanang. Ay, imbag la ketdin ta addaka a kaduak a paralako kadagiti nailuto ta pangmerienda. Imbag laengen a, ta adda madama nga ar-aramidenda a pasdek iti asideg. Ket dagiti trabahador iti construction ti adu nga aggatang kadagiti isursurmo. Adda babayadanmi idiay pagadalan, nanang. Adda kadi pagbayadko? Nakabayaden ti dadduma a kakaadalak. Ay, adda met naited ni manangmo a Cherry idi nalpasna nga insursor ti inlutomi a bananakyo, anak. Ket adda ngarud maitedyo, nanang? Alaem diay dadduma, a. Diay mabati, ket igatangmi manen iti ilutomi nga isursurmi ken ni manangmo. Imbag la ketdi ta nasingpet ni manang. Nalaing nga agisursor iti nalutoyo a pangmerienda. Ay wen, balasangko. Isusuonna piman ti bigao a nakargaan iti makan ket mapanna isursor. Ay, sika met gayam, Insan Imelda. Naimbag pay kenka. Ta agad-adalka idiay siudad. Diak ngamin kayat nga agnanayonak ditoy lugartayo. Ha? Ania koma ti dakesna ti agyan ditoy lugartayo, insan? Ket no nagbassit nga ili daytoy lugartayo, awan dudur-asanna. Awan pay mall ditoy a kas idiay siudad. Addanto met siguro. Adda dakkel a pasdek a maar-aramid dita asideg. Mall sa kano? Mall? Diperensia latta ditoy ken idiay siudad. Awan pay unibersidad ditoy. Mapan idiay siudad dagiti agtuloy iti kolehio. Sayang, ta dika met makadap-aw idiay siudad. Wen ngarud, insan. Ngem, addanto siguro idadap-awkonto met idiay siudad. Saanak met siguro nga agnanayon ditoy probinsia. Simmangpetka met gayamen a naggapu idiay siudad. Awan ngaminen allowance-ko, nanang. Sa maysa, agbayadakon iti upa iti kuarto a paggigianak. Ay, dayta ita manen ti parikut. Ay, tapos man gayamen ita bulan. Panagbabayad manen iti abang. Ala, mangiremedioak manen iti pagbayadmo iti abangmo. Pangiremedioanyo ngay, nanang? Padasek ti mapan mangibaga ken ni Kabagis Lucia. Pangalaan koma met ngay ni Auntie Lucia? Awan met trabahona? Kanayon nga aglako ni Cherry iti kankanen idiay maar-aramid a pasdek. Bareng nakaurnongda. Ay, No siak, diak la ketdi kayat ti mapan aglako iti kankanen dita kalsada. Never. Nababa a klase ti trabaho. Ne, nakapasiarka met ditoy balay, Manang. Ay na, kasapulan diay kaanakam ti pagbayadna iti abangna iti kuarto nga ab-abanganna. Ay, agpautangka man pay iti kuartayo. Ay, naranaam met a pinagbayad ni Lily ti matrikulana ti kuartami, kabagis. Ay, diay dadduman a. Itedmo ta kasapulan diay kaanakam, kabagis. Diay nabati, ket igatangmi iti ilutomi manen nga ilakomi, kabagis. Awan met sabali a pangalaanmi. Ay, isun a ti ipautangmo, ta bayadakto met laeng. Ay, di pay ket awanen ti ilakomi, kabagis. Saankami kadin nga aglako agingga a dimo mabayadan? Ket, ania ngay ngarud? Masapulko ngarud. Ay, pasensiakan, kabagis. Ngem inka mangkita iti sabali a pagutangam. Kasapulan nga aglakokami, ta awan sabali a pangalaanmi iti usarenmi. Adda met la kadi nautangyo ken ni Auntie Lucia, Nanang? Ay, saan ngarud nga agpautang diay sinalbag. Pinagmatrikula kano ni Lily. Kunak nga ipautangna ti puonanda. Ngem dina met kayat. Ania ngaruden nga iti pagbayadko? Ay, innak mangkita iti sabali a pangiremedioak. Ay, no makaturposka laeng ket isuda ti agkasapulan. Ay, diak met ida tulongan. Uray agpakpakaasida. Masiguradok a maymayatto met laeng ti biagko ngem daydiay a Cherry. Agad-adalak. Idinto ta isu ket saan. Ay, la ketdi. Ngem saanmo pay a pakpakitaan ida iti madi. Ta amangan no addanto kasapulanta pay kadakuada. Amin kadi a nakirelasion kenka ket insukatdaka, bro? Siak ti nangisina kadakuada, ta naduktalak nga ar-aramatendak laeng, bro. Kasano koma ti panangaramatda kenka a kunam? Dumawatda iti kuarta. Inton kuan, makitak ida a sabali ti ka-date-da. Kasla ar-aramatendak laeng a pagbagasan. Sus, panangloko ngarud ti kasta nga aramidda a, bro. Ti nasayaat, mangaremka manen iti sabali. Saanen, bro. Diak siguro makasarak iti babai a napudno. Ti laeng kinabaknangko ti almananda. Addanto latta, bro. Nangruna no taga-probinsia. Adu ti probinsiana a naemma ken natakneng. Taga-probinsia, kunam? Wen. Adu ti napintas a probinsiana, bro. Saankanto nga agbabawi. Agsubliakon idiay siudad, Nanang. Addanto manen klasek inton Lunes. Agawidakto manen inton maibus ti allowance-ko. Sige, anakko. Ay, imbag la ketdi a, ta adda nautangko ken ni Mari Dista. Kaanokayo ngay nga agbayad iti nautangyo, Nanang? Ay, inton mabalinen nga ilako, tay immulami ken ni tatangmo. Isu a saandaka a pinautangan ni Auntie Lucia, ta saanda a makalako no saankayo pay a makabayad. Ay, siguro a. Dayta met ti kunana. Awan kano ti igatangda iti ilutoda nga ilakoda. Agduduma sa met a kunayo ti lutlutoda. Ay, komporme ditan a ti madalapusda a gatangen sada iluto. Ni Cherry ti masabatko. Nakaisuson iti bigaw. Yak! Insan, agsublika kadi manen idiay siudad? Wen a, ta innak ituloy ti panagadalko. Imbag man, ta dika mabain nga agisusuon iti bigao nga agisursor. Naim-imbagan ti kastoy, ngem ti mapanak ketdin makipalpalama. Agpalama? Unayen. Ngem no siak, diak la ketdi kayat ti kasta a trabaho. Nakasusuon nga aglaklako. Yak! Panagkunak, awan met dakesna iti kastoy a trabaho. Diak man ammo kenka. Ala ngaruden, inka isursor dayta lakom, ta innak met idiay ayan ti pagluganak nga agpasiudad. Sige, insan. Uray kanayon nga agisursursor. Napudaw latta met ti loka. Siak nga adda idiay siudad ket nangisitak. Nangisitto met ngamin ni tatangko. Am-ammom kadi ti kanayon nga umay aglako iti kankanen ditoy? Wen, sir. Nasingpet a babai daydiay. Balo ti inana. Ken adda maysa a kabsatna nga agad-adal iti high school. Nakaturpos kadi iti high school daydiay a babai? Awan pagadalna, isu a saan a nagtuloy iti kolehio, boss. Kapidduak. Bilibak met iti kinaanusna nga aglako. Balasang, ken napintas pay met. Manmano ti kas kenkuana? Agpayso dayta kunam, boss. Adu ti agrayo kenkuana. Ngem awan ti ammok a sinungbatanna. Adda man isingasingko kenka, bro. Babaen iti daytoy nga aramidem, makasarakka iti babai a napudno kenka. Ania? Apay koma ti babai? Tapno adda manen mangpasakit ken mangloko kaniak? Saan, bro. Ket babaen iti daytoy a napanunotko, makasarakka iti nasingpet ken saan a rupat kuarta a babai. Kasano koma a saan a rupat kuarta? Agpapadada amin? Kastoy, nay. Agpammarangka a saan a baknang. Ag-disguise ka. Ania? Parigatek ketdin ti bagbagik gapu kadagiti a babbai. Never. Saanmo a kabaelan ti agbiag a kas marigrigat, isu a saanmo a kayat a padasen ti ibagbagak, ha? Nambarak koma nga agpammarang a marigrigat gapu laeng kadagiti a babbai. Salbagda ketdi. Ania manen ti lakom, Kapid? Mabisinak, ta nagkapeak la ngamin itay bigat. Apay ngamin a kape laeng, ket nadagsen ti trabaho ditoy, Kapid? Ay, ammok ngamin nga umayka aglako. Ay, ikkanak, no ania dayta lakom. Pamedped iti bisinko. Puto ti lakok. Sige, ta ikkanka. Nayonak. Pasurotak iti libre, ta kaasika met, Kapid. Ay, na. Agyamanak la unay kenka, Kapid. Adu pay met ti saanmo a nalako. Nasapa pay met. Mapanak pay dita bangir nga ayan dagiti kakaduam a trabahador. Aduda pay met dita. Trabahador met gayam ni Manong James dita maar-aramid a pasdek, Manang. Wen, adingko. Nasingpet ti engineer dayta a pasdek. Ta adu ti innalana a trabahador a taga ditoy tapno makatulong kadagiti awanan trabaho. No lalakika koma, amangan no nagtrabahoka met idiay. Siguro. Ngem saan, ta babaiak met. Awan met ti babai idiay a trabahador. Manang, nakitakon ti engineer da idiay. Langana ti nasingpet. Nakitak metten. Raemek ti panangalana kadagiti taga ditoy a trabahador. Uray laborer laeng. Dakkel a tulong kadagiti taga ditoy nga awanan trabaho, Manang. Addaka man gayamen iti siudad, bro. Kunak no addaka pay idiay probinsia nga ayan ti project mo. Kanayonak nga agpasiudad, bro. Ta managiliwak ngamin iti pamiliak. Ay, sayang, ta saanak a maaddaan iti pamilia. Apay ketdin a saan, bro? No umannugotka iti ibagbagak, makasarakka iti babai a nasayaatto kenka. Tapno ania? Tapno maaddaanka met iti pamilia. Dimo kadi kayat nga addanto mangtawid iti negosio a pagbanbannogam? Wen nga agpayso, asinonto ti mangtawid? Isu nga umannugotka iti ibagbagak, bro. Damagko nga adu ti napinget nga agdatdaton kenka, anakko. Adda nga agpayso, Nanang. Ngem awan pay planok maipapan iti dayta a banag. No mabalin, agadalak koma. Ngem awan met pagadalko. Sayang nga agpayso ti kinasariritmo. Nalalaingka pay, ngem ni kasinsinmo nga Imelda. Isu a saanak pay a tumapog ken ayat, Nanang. Makauray dayta. Sapay koma ta saanak a ma-in love a kunada. Wen met ketdi, anakko. Saanka a maibusan iti lalaki. Adu dita ti lalaki. Maymayat met laeng no natanang maipapan ken ayat, ngem ti agapura, Nanang. O, ania, bro? Mayatka kadi iti singsingasingko? Nga ania, bro? Mangdutokka iti mapiar a mangimanehar iti negosiom. Diay ammom a dina baybay-an. Ket no addan madutokak, kasano? Sumurotka kaniak idiay probinsia, ket agpammarangka a trabahadorko. Kayatmo a sawen, umayak agpala idiay construction site? Saan laeng met nga agpala ti aramiden ti trabahador, bro. Adda nalaglag-an nga ipaaramidko kenka. Kas koma iti paraiyawat iti hollow blocks kadagiti agas-asintada, kasta kadi? Ket wen a, ammom met gayam. O ania, umannugotka kadi nga agbalin a trabahadorko? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Probinsiana. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nasingpet ken nagaget ni Cherry nga aglaklako iti kankanen. Baknang met a negosiante ni Edward, ngem kagurana dagiti babbai gapu ta kunana a linukoda kano, ta ti laeng kinabaknangna ti kinayatda kenkuana. Insingasing ni Arthur a gayyemna nga agpammarang a marigrigat tapno makasarak iti babai a napudno kenkuana. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Probinsiana. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Saan laeng met nga agpala ti aramiden ti trabahador idiay, bro. Adda nalaglag-an nga ipaaramidko kenka. Kas koma iti paraiyawat iti hollow blocks kadagiti agas-asintada, kasta kadi? Ammom met gayam. O ania, umannugotka kadi nga agbalin a trabahadorko? Tapno dimo kuna a kabutengko a trabahoen ti trabaho dagiti marigrigat, awatek ti karitmo. Ngem no awan makitak a maikari ken napudno a babai, panawanka. Ay sus. No la koma makitam ti kursonadak a babai a para kenka, ay na, diak la ammo a sawen. Ania aya ti galad dayta a babai? Masiguradom kadi a kayatko no kas pangrigat? Narigat la ti agsasao, bro. Ngem nasaysayaat no sika a mismo ti makakita. Ania dayta isusuonmo a nakalabba, manang? Adda nakitak a nagpuros iti mais dita daya. Ginatangko, ta isu ti inlingtak nga ilako. Ay, naimas dayta. Nalaglag-an pay ti trabahona, ta ilingtam laeng. Ti suman ket mabaybayag, ta agbalkotka pay. Wen ngarud, isu nga imbes a diket koma ti gatangek, idi nakitak daytoy a mais, isun a ti ginatangko. Imbag a ta naranaam dayta a mais, manang. Nagorderak pay nga ikkandakto manen inton bigat. Maymayat ta kapuros, nasam-it pay. Di nabayag a napuros ket natamnayen. Nalipatak gayam nga imbaga kenka a dagiti daan ti aramatem wenno alaem a kawesmo idiay probinsia a papananta. Ania? Pati kotsem, saanmo nga itugot. Ti kotsek ti paglugananta. Adda aya met laborer a di kotse? Wenen, boss. Tungpalek ti imbagam. Kasta a, agtungpalka iti amin nga ibagak tapno saanka a mabuking. Nagrigat la ketdin ti agbirok iti napudno a babai. Mandiaksan. Tapno itedmo laengen kadagiti saanmo a kabkabagian ti kinabaknangmo? Kasano nga agpayso no lakayakton? Oh, apay a napaulimekka? Mayatka kadi met laeng iti ibagbagak? Wen lattan, boss. Oh, adda kabarbaro a kaduatayo ditoy. Innalak lattan, ta kaasi met. Awan trabahona. Wen lattan a, sir. Narigat ti awan trabahona. Isu a kinaasiak ket innalakon ditoy. Awan gayam, Edward ti naganna. Siak met ni James, kabsat. Innalanakami met ni boss. Gapu ta awan pagtrabahuanmi. Narigat sa daytoy a trabaho. Ngem anusan lattan a tapno adda makuna a trabaho, kabsat. Amangan no saanka laeng a naruam. Ngem kabayatan nga agbayagka, saanton a narigat. Gumatangkayon iti suman. Naimas ti timplana daytoy a suman. Dakami a mismo ti nangluto. Kapid, yegmo ditoy. Gumatangkami ken ni Edward. Kabarbaro a kaduami a trabahador. Ay, mabiit laeng, Kapid. Adu pay met. Lakuak pay dagitoy adda ditoy. Kitaem a. Amangan no maibusankami ken ni Edward. Dika madanagan, Kapid. Adu pay ti lakok. Ditoy ti immuna nga immayak. Diayto mabati ti innak isursor. Kasta kadi. Amangan kunak a no maibusankami. Sapay naimas dayta suman. Addaytan, Kapid. O sige, mangalakan iti kukuayo iti kaduam a kunam. Siak pay laeng ti mangbayad, ta kaskastrek daytoy kaduami. Kasta kadi? Ay, kaasi met ngarud a, no saan pay a nagsueldo. Ilibrem ngarud, ta kaasi met. Mangantan, Edward. Naimas ti suman a luto ti kapiduak. Inlibrenak metten iti suman, bro. Kasusueldomi ngamin idi kalman. Linawas nga ited ni boss ti sueldotayo ditoy. Naimas ti suman a lakona. Kapiduam kadi daydiay nagpintas a balasang? Kapid met ngamin ti awagyo. Wen, bro. Nasingpet daydiay a kapiduak. Imbag ta kayatna ti aglako ket balasang. Idi nagturpos iti senior high, saanen a nakapagkolehio. Naglakon iti kankanen nga ilutlutoda iti inana. Oh, ania ngay, bro? Kabaelam kadi pay ti agtrabaho a kas construction worker? Awan la dimo mapampanunot. Kanayon kadi nga umay aglako iti kankanen diay naglako itay? Naimbag man ta dimo kagura daydiay a balasang. Ay, sus. No awan koma asawak, ay ket armek daydiay. Manmano ti balasang a makaitured nga agisursor iti lako a kankanen? Ita man pay nga adda rinaemmo a babai, bro? Simple a babai. Sayang, ta saan a nagtuloy iti kolehio. Mabalinna nga ituloy no kayatna. Ta nakaturpos met iti senior high. Mabiit laeng met ti 4 a tawen a panagadalna no kayatna. Adda pay universidad a mangi-offer iti trisem. 3 laeng a tawen ket malpasen. Umay kadi manen aglako ita, diay kapiduam iti kankanen? Ha? Nalabit. No la ket naglutoda iti inana, umay la ketdi aglako manen. Naimas diay suman nga inlakona idi kalman. Pasaray sabali ti ilakona no dadduma. No saan a puto, banana cue, ken dadduma pay a pangmerienda. Nasaririt kadi idi isu ti agad-adal? Ha? Ay, wen a. Adda pay awardna idi nagturpos iti senior high. Sayang laeng, ta awan kuarta a busbusenna nga agkolehio. No adda mangisponsor iti panagadalna, kayatna ngata nga ituloy ti panagadalna? Ay, la ketdi a. Ngem, asino pay ita ti adda nasayaat ti panagpampanunotna a mangisponsor iti panagadalna? Ay, panagbabayad man ngatan, isu a nakaawidka, anakko. Adda kadi pagbayadko, Nanang? Amangan no awan manen. Inlako ni tatangmo diay dua a kaldingna. Isuna ti pagbayadmo. Ay, nagsayaaten, Nanang. Kunak no inkayo pay la agrimedio. Napan inlako ni tatangmo ti dua nga anak ti kaldingna. Ay, imbag la ketdin a, ta dadakkel ti anak dagiti kalding. Ni insan Cherry, aglaklako kadi pay laeng iti agduduma a pangmerienda, Nanang? Wen a. Ti sa met kaaduan a gumatang kenkuana, ket dagiti trabahador iti maar-aramid a dakkel a pasdek. Amangan no armenda, ket makiasawa dina oras. Ay, no trabahador met laeng iti construction, ay, anianto ngay ti klase ti panagbiagna? Ay, agrigrigatto lattan a. No siak, diak kayat ti agpalpala laeng nga agarem kaniak. Dayta ti unay-unayko kenka, anakko. Kitaem met a ti pangisagsagmakam iti bagim. Ne, sika met insan. Nagawidka man gayamen. Ania ngay manen dayta insusuonmo? Kaska la bakbaketan a kanayon a nakaisusuon iti bigao. Insan, awan met dakesna ti trabaho. Amangan no adda agarem kenka, construction worker. Makiasawaka kadin? Awan pay planok a makiasawa, insan. Ngata? Amangan no adda construction worker a napinget nga agar-arem kenka? Awan met a. Innak la aglaklako idiay. Adda met ketdi kenka dayta. Ngem no siak, diak tutupan ti kas kadakuada. Insan, saanmo koma a tagibassiten ti pada a tao. Gapu laeng iti makitkitam a kasasaad wenno trabahona. Ti napateg, awan dakes nga ar-aramidenna. Ta isakitmo pay dagiti padam nga awan ambisionna iti biag? Seryosoka met, bro? Mabalin kadi a maammuan no ania ti agtartaray dita utekmo? Bro, adda planok a mangtulong ken ni Cherry. Ngem kasano? Ania a klase ti tulong? Dimo kuna a tulongam a mapan aglako iti kankanen. Sika met. Alangan nga innak met aglako. Ania ngarud ngay? Kunam a tulongam? Kayatko ti agisponsor para iti panagadalna. Ngem, sika ti agpammarang a mangpaadal kenkuana. Ania? Kayatmo a pagadalen? Ket, anianto met ti supapakna? Adda am-ammok a mayat a mangtulong iti kapidduam nga agadal. Ngem iti maysa a kondision, pare. Mangtulong? Ania koma dayta a kondision? Kabayatan ti panagadalna, saan a maki-boyfriend. Ha? Asino koma dayta a mangtulong? Ta adda pay kondisionna. Tapno sigurado a makaadal. Amangan no inton madama nga agad-adal ket maki-boyfriend, di sayang. Saanko a masungbatan dayta, bro. Padasek nga ibaga dayta kenkuana. Sige. Mapankanto idiay balayda, ket ibagam ti imbagak kenka. Adda ngamin ammok a tumultulong kadagiti awan pagadalna a kayatda ti makaadal. Nay, ita man pay a nakaumayka ditoy balay, James. Adda ngamin imbaga ti katrabahuak, Auntie. Ania ti imbagana? Ta umaymo pay ibaga ditoy balay. Adda kano mayat a mangisponsor iti panagadal ni Cherry. Ngem iti maysa a kondision, Auntie. Asino? Ken ania dayta a kondision? Kabayatan kano nga agad-adal, saan kano a makirelasion iti asinoman. Ammo pay ngay dayta. Amangan no addanto supapakna dayta. Dayta ti saanko nga ammo, Auntie. Imbagada laeng ngamin kaniak. Masdaawak man iti imbaga ti kapidduam a ni James. Apay kadi, Nanang? Ania ti imbagana kadakayo? Ken Nagkitaanyo ken ni James? Immay ditoy balay idi awanka. Imbagana nga adda kano mayat a mangisponsor iti panagadalmo, ngem iti maysa a kondision. Ha? Ne, asino ngay dayta, Nanang? Katrabahuan kano ni James. Dayta met ti kunana itay. No katrabahuanna, kasano koma a matulongannak ket trabahador met laeng? Kayat a sawen dayta, padatayo met laeng a marigrigat. Saan a diay trabahador a mismo. Am-ammona kano. Ania ti kuna ni Cherry, bro? Umannugot kadi? Awan ni Cherry idi napanak idiay balayda, bro. Ti inana ti nakasaok. Ket imbagam iti inana ti imbagak? Wen, bro, ngem agduaduada. Amangan no ania kano ti supapak ti amin. Dina kadi kayat a makaadal ti anakna? Kayatda met. Ngem dida kayat ti mangaramat iti sabali a tao. Kasta kadi. Sayang ngarud no kasta. Makaadal koma tapno saan nga aglaklako iti kankanen nga agnanayon. Apay a dika nagpatulong iti ibagbagam a tao tapno nakaadalka, ket saanka koma a kas kaniak a construction worker laeng? Nabiit pay a naam-ammok diay tao a managtulong. Sa maysa, nataenganakon. Mabainakon nga agadal pay. Seriosoka kadi iti ibagbagam a panangtulongmo ken ni Cherry? Wen, bro. Adda simken nga asik kenkuana. Ta maysa a balasang ket kayatna ti kasdiay a klase ti pagsapulan. Bro, dimo kadi ammo a ti ayat ket mangrugi iti asi? Addan sa metten a magbaliw dita timmangken a pusom. Adda aya met natangken a puso? Iti ngamin kallabes, kaguram dagiti babbai gapu ta kunam nga agpapadada a nangloko kenka. No adda umasideg kenka, darasmo ti pumanaw. Dagiti empleadok dagidiay. Darasemda ti umasideg kaniak no dandanin pannangan wenno panagmemerienda. Daydiay laeng ti napateg kadakuada. Diay mailibrek kadakuada. Inton kuan, madamagko nga adda gayam sabali a kadaitdan. Sika met gayam, kasinsin Imelda. Iyam-ammok kenka ti katrabahoak idiay construction site. Isu ni Edward. Maysa met a trabahador idiay pagtrabtrabahuam? Madlaw unay a main-inarankayo a kanayon, ta kasla nakset ti kudilyo. Ha? Sika met. Agpapadatayo laeng. Uray sika met. Saanka met a napudaw idinto ta aggigianka idiay siudad. Imbag la kaniak, ta adda ambisionko iti biag. Isu nga agad-adalak. Ngem dakayo ngay? Kastayo lattan iti agnanayon? Unay daytan, insan. Nangngegko ti saritaanyo. Ket saan sa met a maiparbeng ti imbagam. Ta isakitmo dagiti padam nga awan ambisionna iti biag? Ditakayo man laengen. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Probinsiana. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, iti pannakakita ni Edward ken ni Cherry, simken ti asina, ket kayatna a tulongan nga agadal ti balasang. Ngem dina kayat nga ipakaammo nga isu ti mangisponsor. Impaidanonna ken ni James ti panggepna, ngem nagduadua ti ina ni Cherry. Iti maysa nga aldaw a nagsasabat da James, Edward, ken Imelda iti dalan, adda nangngeg ni Cherry a nagsasaritaan dagiti tallo. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Probinsiana. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Imbag kaniak, ta adda ambisionko iti biag. Isu nga agad-adalak. Unay daytan, insan. Nangngegko ti saritaanyo. Ket saan sa met a maiparebbeng ti imbagam. Ta isakitmo dagiti padam nga awan ambisionna iti biag? Ditakayo man laengen. Pasensiaamon ti kasinsinko. Mailaw-anna ti agsao iti makapasakit no dadduma. Nasingpetkayo met ken ni James. Apay a maiduma ti ugalina kadakayo a dua? Nailaw-anna la siguro ti imbagana. Pasensiaamon. Nakullaapan la siguro ti panunotna. Intayo man kada James idiay balay da Cherry. Ta allukuyenta nga agadal. Ibagata a sika ti mangisponsor. Talaga kadi a nakayawannaka ni Cherry? Ad-adda a pimminget ti gagarko a mangtulong kenkuana gapu iti ugali ti kasinsinna a ni Imelda. Apay? Ania ti ugali ti kasinsinna a kunam? Nadlawko a gapu ta agad-adal idiay siudad ket dina metten ipirpirit da James ken Cherry. O, sige. Gapu ta makitak a sabalin ti pannakilangenmo kadagiti babbai, saanka a paayen. Padasenta a kasarita no kayatna ti singasingmo. Kaduaannata ni James. Ngem sika ti makisarita kadakuada nga agina. Nakaumaykami ditoy balayyo. Ta adda koma isingasingmi kadakayo, nana. Ania kadi daydiay, Engineer? Ibagayo laeng no ania ti gagarayo. Adda ngamin am-ammok a managtulong kadagiti nasaet nga ubbing. Diyo kadi kayat a pagtuloyen ti anakyo iti kolehio? Ay, kayatmi a, Engineer. Ngem, kasano ngay ti pagyananna idiay siudad? Saanko a maawatan no ania dagiti itulong ti kunayo a tumulong, sir. Adda ti mabalin a mangisponsor. Adda met unibersidad idiay siudad nga asideg iti dormitorio dagiti babbai. Mabalinna ti agyan idiay. Ket no interesado la ketdi nga agadal ti anakyo, maituloyna ti agadal. Ay, ni Cherry ti kasaoyo, sir. Ngem, awan met ti mabalinko no kasapulanna ti kuarta, sir. Awan ti problemaenyo iti dayta, nana. Makaammokamin iti amin a kasapulanna. Pudno kadi dayta, sir? Wen, ket ti laeng kiddawenmi, agadal a naimbag iti kasta ket makaturpos. Liklikanna pay ti makiinnarem. Mayatka kadi iti isingsingasingda? Agpayso ngata, nanang? No inka aglako, padasem a damagen ken ni Engineer Arthur. Agpayso met siguro ti ibagbagana. Sige, padasek man, nanang. Kasla ngamin agduaduaak. Kasla nasingpet met daydiay nga inheniero. Innalana pay ngarud dagiti tattao ditoy nga awan trabahona, ta kayatna kano ti makatulong. Sabagay met ketdi a. Nasingpet, kuna met ni Kapidua James. Ania ngarud ita ti pangngeddengmo? Mayatka kadi iti isingsingasingda? Engineer, naimbag a bigatyo. Kayatko man ti agdamag maipapan iti ibagbagayo kano a mangisponsor iti panagadalko. Umannugotka kadi met laeng? Sir, ania kadi dagiti kasapulan? Ti nasayaat, kitaem iti online dagiti requirements. Dagiti masapulmo nga i-submit no ag-enroll ka. In-search ko met ketdin, sir. Mabalinko ti mangala kadagiti requirements iti nagturposak a pagadalan. Nasayaat. Dandanin ti panag-enroll. Ti nasayaat, ibagam kada James ken Edward ta kaduaandaka a mapan ag-enroll. Ammo kadin ni Edward, sir? Wen, ammona ti ar-aramidenna. Itedko ken ni Edward ti pagbayadyo no ag-enroll-ka. Ket ti imbagayo kano a dormitorio a pagyanak ngay, sir? Binilinko ni Edward, isun ti makaammo kadakayo no mapankayo idiay siudad. Hello. Oh, umaykami dita. Adda kaduak a babai ken lalaki. Didak aw-awagan iti sir wenno boss, ha? Awagandak lattan iti naganko. Maawatanyo? Saanyo nga ipadlaw a siak ti bossyo. Oh, naawatanyo? Sige ngarud. Laglagipenyo ti bilinko. Bye. Agdiretsotayo iti balay ti sigud nga amongko. Idiaytayo pay a mapan, sakbay a mapantayo idiay unibersidad. Naggigianka ditoy siudad, Edward? Nabayag a nagjanitorak iti dakkel a balay. Pimmanaw la ngamin ti amongko ta napan idiay abroad. Asino ngay ti adda iti dakkel a balay a kunam? Ti katulong a kabagiak. Isu ti adda iti dakkel a balay. Imbagak pay ketdi nga ilak-amnatayo, ta idiaytayo a mangan. Ngem, saan ngata a nakababain? Saan, ta kabagiak ngarud. Makidagustayo laeng met. Ay, ayan met ngay ni engineer? Adu ti pakakumikumanna idiay no adda ditoy siudad. Umuna pay nga umiliw iti pamiliana. Ditoy ti kunkunak a pakidagusantayo. Wow! Nagdakkelan a balay? Baknang a talaga ti amom, Edward. Adda anakna a maysa a baro. No ngay armennaka, di suertem. Saanak a maikari iti kasta a tao. Ti kayatko, padak a marigrigat, ta masiguradok a dinak isukat. Adda kadin marigrigat nga agar-arem kenka? Adda, ngem awan pay iti panunotko ti makirelasion. Agadalak pay nga umuna. Saanak met a maibusan iti lalaki, ta adu dita a lalaki. Ikagumaam ngarud ti makaturpos. Madamdama, mapantayo iti unibersidad ta ag-enroll-kan. Sapay la koma, ta iti masakbayan, ket maikariakto met a mangiyunnoy iti ayatko kenka. Dakayo met ti masabatko, Auntie. Napan kadi manen naglako ni Cherry idiay maar-aramid a pasdek? Saan, balasangko. Kinaduaan ni James ken ti inhiniero. Ta mapan kano ag-enroll. Ag-enroll, Auntie? Sadino a vocational school? Ay, saan a vocational school, balasangko. Idiay kano ayan ti TRYSEM nga unibersidad. Ania? Ket no nangina idiay a pagadalan, pangalaanyo ngay iti pagbayadyo? Ay, ni kano engineer ti mangisponsor. Isu kano ti makaammo. Ania? Agbalin kadi itan a kabit ti anakmo? Ay, saan a dakes ti anakko. Ken nasingpet met ni engineer. Day, apay a kasta ti langam a simmangpet? Kaska la nakakita iti al-alia. Kasla diak mamati a napan kano nag-enroll ni Cherry idiay pay nangina nga unibersidad. Ay, pagyananna koma ngay idiay siudad? Iti kano dormitorio, nanang. Pagadalen kano ti inhiniero. Ay, ania ngay ngata ti supapak ti panangpaadalda? Addan sa ket milagro a mapasamak. Dayta met ti atapko, nanang. Ay, adda kadin da manangmo a Cherry? Addadan, Auntie. Kaduana met laeng da Manong James ken Manong Edward. Da, adda pay diay ganggannaet a trabahador. Da, apay a kaduada? Isu kano ti imbaon ni Engineer a nangkuyog kada Manong James ken Manang, Auntie. Saanda a kadua diay inhiniero? Saan kadi nga isu ti sponsor ni manangmo? Adu kano ti pakakumikumanna. Isu nga imbaonna da Manong James ken Manong Edward a mangkadua ken ni Manang. Imbaonna ida. Ket naka-enroll kadin ni Cherry? Wen kano, Auntie. Mapanto ageskuela no manglukat ti klase. Pudno kanon a naka-enroll ni Cherry, kuna ni Lily. Immunaak a nageskuela iti makatawen. Idiay trisem ti pagadalanna. Agiddankaminton nga agturpos. Ay, dayta ngarud ket. Ti dakes, naka-enrollen. Idinto ta sika, ket saan pay. Ta awan pay nairemediok a pag-enrollmo. Umapalaksa. Agiddankami ketdin nga agturpos. Kasanon, ket diak pay met naka-enroll. Ay, urayenta a malako ni tatangmo manen ti kaldingna. Ti mapaglakuanna, isu ti aramatem. Inkayo man ketdi kasao met ni Inhiniero. Ta isponsoranna met ti panagadalko, Nana. Immaykayo met ditoy construction site, Nana. Ania kadi ti masapulyo? Ti inhiniero ti masapulko. Saan a kas kenka ti kasapulak. Ayan ti inhiniero? Amangan no adda pay idiay kampo, Nana. Mapankayo latta idiayen. Apay no inka ayaban ta kasaok? Ay, ayan ni James? Awan pay ni James ta nasapa pay, Nana. O sige, ta innak ayaban ni boss. Kartingam, ta adda importante nga ibagak kenkuana. Adda met baket a mangsapsapul kenka, bro. Ikit sa met ni Cherry daydiay. Ha? Ania koma ti masapul ti ikit ni Cherry kaniak? Dayta ti saanko nga ammo, bro. Inka idiay ayanna tapno maammuam. Bro, kunkunam, inton mangegnaka ti baket. Ha? Ay, wen gayam. Nalipatak a boss gayam. Sige man laengen. Ania ngata aya ti ibagana? Ay, naimbag a bigatyo, Engineer. Ay, nadamagko ngamin ti inaramidyo iti kaanakak. Dakayo kano ti nangisponsor iti panagadalna. Apay, Nana? Adda kadi parikut? Ay, kua koma, Engineer. No mabalin koma met nga iramanyo a tulongan ti anakko. Ay, agkurangkami ngamin iti aramaten. Damagek pay iti gayyemko, Nana, no ania ti makunana. Saanko a madesisionan ngamin dayta ket. Ay, kasta kadi, sir. Ay, agpakpakaasiak nga iramanyo koma ti anakko. Nakasaoyo kadi ni boss, Nana? Ay, wen, ngem, ay, aglisika dita dalanko. Awan ti masapulko kenka. Isu gayam a kasdiay ti ugali ni Imelda, ta adda immalaanna. Ania ti itantanamitimmo, sika a trabahador? Ay, awan, Nana. O, sige, panawankayon. Ay, imbag man, ta mabalin latta met a mandaran ni Engineer dayta a trabahadorna. Immanugot kadi ti inhiniero iti kiddawmo, Nanang? Ay, kasaona kano pay met ti gayyemna, no mayat. Ay, ngem asino ngata daydiay a gayyemna? Naggasat ni Cherry, ta nakasarak iti mangtulong kenkuana nga agadal. Ay, no maam-ammok la koma daydiay a tao. Ay, ikagumaak a gayyemen. Uray siak, Nanang. Maam-ammokto met laeng no asino dayta a tao. Ay, inkanto kasarita ti inhiniero. Damagem no asino daydiay a tao tapno mapanta makisarita kenkuana a mismo. Ania kadi ti imbaga ti baket kenka, bro? Ti ammoda, ket siak ti nangisponsor iti panagadal ni Cherry. Mayat ti imbagam nga agpammarangak a napanglaw tapno makitak ti nasayaat kaniak a tattao. Adda kadi nakitam a nasayaat ken saan? Nasayaat unay dagiti agina a Cherry ken Nana Lucia. Kasta met ni James. Nasingpetda kaniak. Ket ti ngay baket nga immay itay? Nababa ti pagkitkitaanda kaniak. Kasano no maammoanda a baknangka gayam? Nabakbaknangka nga adayo ngem iti siak. Ay, nakarubbuatka met, anakko. Papanam? Mapanak idiay ayan ti inheniero, nanang. Innak damagen no asino ti baknang a nangisponsor ken ni Cherry. Ala ngarud, anakko. Ngem, ibagana ngata no asino. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Probinsiana. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, immannugot ni Cherry nga agadal. Nagkukuyogda kada Edward ken James a nagpasiudad. Saan nga imbaga ni Edward a balayna ti dimmagasanda. Idi naammoan dagiti agina a Salome ken Imelda ti amin, simken ti apalda. Ket napan met ni Imelda ken ni Engineer Arthur. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Probinsiana. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Nakarubbuatka met, anakko. Papanam? Mapanak idiay ayan ti baknang nga inheniero, nanang. Innak damagen no asino ti baknang a nangisponsor ken ni Cherry. Ala ngarud, anakko. Ngem, ibagana ngata no asino. Damagek man no nakasaritayo ti kuna ni Nanang a mangtultulong kadagiti mayat nga agadal. Daydiay kadi? Pasensiakan. Ngem, awan kano ti slot para kenka. Kasta kadi, Engineer? Didak kadi matulongan tapno makasaok diay tao? Kinagpaysona, am-ammo met ni Edward ti nasao a tao. Ania? Am-ammo ni Edward? Adda kadi met ammo daydiay a trabahador laeng, Engineer? Uray trabahador laeng a kunam, adu ti am-ammona. Ania met ngay ti ammo daydiay? Trabahador laeng met? Nababa talaga ti panagkitkita kenka dagiti agina nga Imelda ken Salome, bro. Bay-am laeng ida, bro. Awan nasakit a bakrangko. Ti importante ket matulongak ni Cherry. Isu ti rumbeng a tulongan, ta napakumbaba ken nasingpet. Isu ti namagbaliw iti ugalik a manggugura kadagiti babbai. O ania? Mamatikan iti imbagak kenka idi? A makasarakka ditoy probinsia ti saan a rupat kuarta. Agpayso ta kunam, bro. Idi nagpammarangak a maysa laeng a trabahadormo, dakkel ti naitulongna iti kinataok. Ket kasano ngarud, bro? Kaanom nga ibaga ken ni Cherry ti kinapudno? Inton magun-odkon ti pusona. Kinapudnona, imparipiripkon ti ayatko. Ngem imbagak nga intro, a joke laeng. Awan metten ti umay aglako iti kankanen ditoy. Sa pay mabisinakon. Wen ngarud, bro. Saan laeng a diay lakona ti kailiwko. Nangnangruna diay aglaklako. Ha? Ania ti kayatmo a sawen, bro? Kailiwmo ni Cherry? Dayta ti pudno. Ngem saanmo koma nga idandanon, ha? Nagparipiripak laeng. Awan met dakesna. Ta baroka, ken balasang met ni Cherry. Wen met ketdi. Iparipiripkonto manen no madanon ti tiempo. Awan dakesna, kunak manen, bro. Ay, anakko, kasano daytoyen? Awan metten ti mailako ni tatangmo a kalding, ta nailako aminen. Kasano ngaruden ngay, nanang? Diak met kayat ti agsardeng. Mabayaganak nga agturpos. Saan kadi a kunada a mabalin a bassit ti alaem pay a units mo? Tapno basbassit met ti bayadam. Mabalin a, ngem saanak nga agturpos iti las-ud ti 4 a tawen. Maitantan ti panagturposko. Ay, ket anusamon a. Ania ngay ngarud? Pilitem ngarud no awan ti mabalin? Ay, naim-imbag ti kasdiay, ngem ti agsardengka. Lumbaannakon ni Cherry nga agturpos, nanang. Unay metten. Ay, ania ngata aya ti kasayaatan nga aramiden? Ay, diak maaklon nga abakennaka diay kasinsinmo. Ay, ad-adda a lumastog a diay inana. Isu ngarud, nanang. Inuy-uyawta idi agisursursor iti agkakanat a lakona. Ita, saanna a parikut ti pagadalna, ta addan mangtultulong kenkuana. Maikawaak payen iti kaawan ni manangmo. Uray siak, nanang. Awanen ti paralako. Dakayon ti aglako no addaak idiay pagadalan. Ay, ania ngay ngarud, anakko? Anusanta, bareng makalung-awtayo no makaturpos ti kabsatmo. Wen, nanang, inton makaturpos, siakto met ti agkolehio. Ay, bareng a, ikagumaamto met ti agadal. Wen, nanang, no addanto met trabaho ni manang, tulongannakto met siguro inton agkolehioak. Ay, nalabit, anakko. Saan met nga imot ni manangmo. Namnamaek a tulongannaka. Kaano ngata nga agawid ditoy? Imbagana ngamin nga imbes nga agawid iti Domingo, agripaso, ken aramidenna ti papaaramidda idiay pagadalan. Ni Manang Imelda, agawid kano ta umay mangala iti allowance-na. Kasapulan la ketdi ni Cherry ti allowance-na ita a lawas, bro. Asino ngay ti mangted iti allowance-na, bro? Kayatmo kadi ti sumurot manen idiay siudad? Ta inta ited ti allowance-na? Ha? Kayatko a no isurotnak, bro. Agpasiarak manen idiay siudad. Total, awan trabahotayo iti Domingo. Makiluganta manen ken ni boss iti malem ti Sabado tapno maitedta ti allowance ni Cherry. Naggasat ni Cherry a nakaam-ammo kadakayo ta pagadalanyo diay kasinsinko, bro. Mamatika kadi a mapagasatan ti nasingpet ken nadalus ti panagpuspusona? Edward, maragsakanak ta immaydak binisita ditoy dormitoryo. Kas iti sigud, imbaondak a mangted iti allowance-mo. Adda pay met nabati iti intedmo iti napalabas. Im-imutam sa metten ti bagim. Apay a dimo pay la nagasto? Dagiti laeng importante met ti gatgatangek. Saanmo koma nga im-imutan ti bagim. Amangan no agsakitka, manganka ketdi kadagiti nasustansia tapno saanka nga agsakit. Mangmanganak met. Saanak ngamin a gastador, Edward. Alaem latta toy itedko kenka. Idulinmo. Ta no adda pakasapulam, adda nakasagana nga usarem. Ay, agyamanak. Ket idanonmo ti napalaus a panagyamanko iti mangmangted kadagita. Makadanon dayta a panagyamanmo, Cherry. Daytoy laeng kadi ti kuartak a mapan idiay siudad? Ay, uray kayatko a nayonan no awan met ngarud ti mainayonko. Uray saanko ngarud nga i-enroll amin a subjects ko. Bawasak ti units ko ita. Ania ngay ngarud no di kasta? No dayta laeng ti remedio tapno dika agsardeng, isun a ti aramidem. Ania metten? Kaanoak ngay nga agturpos no kastoy? Naim-imbag laengen ti kasta, anakko. Ngem ti agsardengka. Aganuska, ta awan met ngarud mabalintayo. Makapaawan ganas no kastoy. Umuna la ketdi nga agturpos ni Cherry. Umadanin a malpas ti kontratak ditoy, bro. Agtrabahoka kadi pay a kas trabahadorko iti sumaruno a kontratak? Wen, ngem inton mapasungbatko ni Cherry, mapanakton iti opisina ti negosiok. Kasano a mapasungbatmo? Ket dimo pay met inarem? Imparipiripko metten. Imbagak nga inton agturpos, ibagakon ti panagayatko kenkuana. Apag-isu, malpasto metten daytoy simmaruno a proyektok ditoy. Sadino manen ti sumaruno a proyektom? Iti kabangibang nga ili. Extension kano manen ti pagadalan. Umaykami manen a ken ni James. Wen a. Alaek ni James a kas maysa a trabahadorko. Nagaget ngamin ken nasingpet. Hello, nakaawagka met, Manang. Imbag la ketdin, ta adda ti insagut kaniak ni Manong Edward a cellphone. Uray siak ngarud, sinagutannak met. Nagsingpet a talaga diay gayyem ni James a trabahador. Ngem agurayka man. No sinagutannaka, kaawatan nga adu ti kuartana. Dayta ngarud met ti simken iti panunotko. Inggatangna metten iti cellphone ti sueldona. Armennaka koma tapno agbalin a manongko. Sika met. Ngem inton agturposak ket armennak, awan dakesna. Kayatko met daydiay a para kenka, Manang. Uray maysa laeng a trabahador ta nasingpet. Pudno dayta kunam, adingko. Talaga a nasingpet ni Edward. Ala? Sapay la koma ta armennakanto, Manang. Mano pay a tawen, sakanto agturpos? Dua pay a tawen, Nanang. Ita koma a tawen, ngem nayarunsa, gapu ta saanko a nai-enroll ti dadduma. Ay, kasta kadi. Ni ngay ngata, Cherry? Kaano ngata met nga agturpos? Sigurado nga agturposen ita a tawen, Nang. Ah, kasta? Immunaka a nagadal, ngem unaannaka nga agturpos? Ay, nagmalasen. No apay met ngamin a saan a kayat diay inhiniero ti mangisponsor iti panagadalko. Ay, diay kunakon, adda la ketdi milagro a mapaspasamak. Isu a pagad-adalenna daydiay a kasinsinmo. La ketdi, Nanang. Ta no agpayso a managtulongda, apay ngarud a didak iraman a pagadalen? Oh, sika met ti masabatko, ha? Papanam? Saan met a ditoy ti ayan ti pagadalan a pagis-eskuelaam? Sika met gayam, insan. Immaymi kinita kadagiti kakaduak ti pag-OJT-anmi a pasdek. Ag-OJT kan? Wen, insan. Ag-OJT ka kadi met? Wenno, nalpaskan? Ay, imbagada kadin ti pag-OJT-anyo? Imbaga ni Sir a komporme kano kadagiti dua a pakitulaganna no asino kadakuada ti pag-OJT-anmi. Kasta kadi? O sige, adda pay papanak. Ay, apay a nalidayka a simmangpet? Idi magmagnaak iti downtown, nakitak ni Cherry a kaduana dagiti kaadalanna. Napanda kano kinita ti pag-OJT-anda. Ania aya dayta OJT? On-job training, Nanang. Agsursuroda nga agtrabaho iti opisina. Apay, kasapulan aya dayta? Wen, Nanang. Sakbay nga agturpos ti maysa a tao, masapul nga agdalan pay iti kasta. Ag-OJT tapno ammonanto ti ar-aramidenna no agtrabaho. Ay, kasta kadi. Ket sika, kaano met ngay nga ag-OJT ka? Sakbay nga agturposak, Nanang. Dua pay met a tawen sakbay nga agturposak. Isu a saan pay a mabalin nga ag-OJT a. Asino kadi ti kinasaritam iti cellphone mo? Ta kasla mariribukanka, bro. Ha? Ay, kua laeng daydiay. Paayabandak kano para iti maysa a transaksion. Transaksion? Ania daydiay, bro? Diay, kua, diay nagyanak idi a balay. Adda pakasapulanda kaniak. Mapanka kadi idiay, bro? Diak ngarud ammo. Ngem kasapulandak kano unay. Masapul nga agpakadaak pay ken ni boss. Ah, agsublika kadi pay a kas trabahador? Nalabit. Dependento no ania ti mapagsasaritaanmi idiay papanak. Sika met ti masabatko, Manang Imelda. Imbag man ta nakaawidka. Ni Manang, ket adu kano ti ar-aramidenna idiay eskuelaanda. Isu a mammaminsan ti panagawidna. Kunkunana laeng nga adu ti ar-aramidenna. Pambarna laeng tapno saan a makaawid. Saan met a kasdiay ni manangko a. Ammom aya, ket dimo met bambantayan. Ay, diak mamati nga agpampambar laeng ni manangko, Manang Imelda. Oh, apay a matartarantaka, bro? Adda kadi parikut? Inawagannak ti katalekko iti opisina ti negosio. Immawag kano ti gayyemko a profesor. Ket? Ania ti masapul kenka ti profesor? Pagsaritaanmi kano ti maipapan iti panag-OJT dagiti interns idiay pasdek ti negosiok. Diay profesor ti pakadalan da Cherry. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Probinsiana. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti napalabas, madanagan da Salome ken Imelda ta marigatanda iti busbusenda para iti panagadal ni Imelda. Idi naammoanda ti dandanin panagturpos ni Cherry, simken manen ti apalda. Kabayatanna, matartaranta ni Edward ta inyawagda kenkuana nga adda ag-OJT iti pasdek ti negosiona. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Probinsiana. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Inawagannak ti katalekko iti opisina ti negosio. Immawag kano ti gayyemko a profesor. Ania ti masapul kenka ti profesor? Pagsaritaanmi kano ti maipapan iti panag-OJT dagiti interns idiay pasdek ti negosiok. Diay profesor iti pagadalan da Cherry. Maammoandan sa ketdin ti palimedmo a, bro. Saan koma pay. Aprobak ti kayat ti profesor a mapasamak, ngem saanak latta pay nga agparang a kas akinkukua. Dakkel a talaga ti maaramidan ni ayat. Inanusam ti nagbalin a trabahador tapno laeng mapaneknekam no saan a rupat kuarta ti balasang. Aduda ngamin a nangloko kaniak. Napaneknekak a ti laeng kuartak ti kinayatda kaniak. Boss, apay nga awan ni Edward? Adda kadi nangibaonanyo kenkuana? Adda la napanna inasikaso idiay siudad. Inikkak iti bakasionna. Mabiit laeng met idiay. Kasta kadi, boss. Mabalin kadi nga agpakadaak met? Ta adda gagaraek idiay siudad. Ita laeng nga agpakadaka. O sige, palubosanka. Amangan no ania ti gagaraem idiay siudad. Babai kadi? Ha? Saan met, boss. Adda la kayatko a gatangen. Ket, agbayagka kadi idiay? Saan met siguro, boss. Agsubliak met laeng no malem. Umintraak met laeng inton bigat. Ditoy ti kalsada nga agturong idiay dormitorio da Insan Cherry. Mapanak sa idiay, a. Asideg met laeng. Saanakon nga ag-tricycle. Kasla ni Edward ti agmanmaneho iti dayta a kotse. Naka-sunglasses. Nakakurbata met. Imposible a ni Edward daydiay. Kaing-ingasna la siguro. Ay, no awan la sunglasses-na, ken saan a nakakurbata, ibagak a ni Edward daydiay. Agkakaingasda a talaga. Dakkel ken nangisit ti maris ti sunglasses-na. Isu a saan a madlaw. Imposible nga isu daydiay. Mapanak ketdin. Kumustaka metten, Kapid Cherry? Nasayaatak latta. Agmaymaysaka kadi nga immay ditoy siudad? Immuna ni Edward ta imbaon ni boss. Adda sa impaaramidna. Kasta kadi? Kunak no kaduam. Kailiwmo, saan kadi? Ngem itay magmagnaak nga agturong ditoy, adda limmabas a kotse. Talaga met nga adu ti aglabas a kotse ditoy, ta siudad ket ngarud. Ibagak koma a ni Edward ti agmanmaneho. Naka-sunglasses ngamin ken nakakurbata. Disente la unay ti itsurana. Amangan no agparparmataka laeng, Kapid. Ha? Kasano koma nga agmaneho ni Edward? Ken nakunam pay a disente ken nakakurbata? Ni la ket ni James diay nakitak a magmagna iti igid ti kalsada. Kimmita kaniak. Sapay koma ta dinak nabigbig. Imbag la ketdin ta saanko nga inikkat ti sunglasses-ko idi immunegak iti kotsek. Maduktalanda ket koman ti palimetko. Saan a rumbeng a maammoanda, agingga a diak mapasungbat ni Cherry. Kayatko a paneknekan no ayatennak latta kas marigrigat, saan ket a ti kinabaknangko. Adda lalaki nga agmanmaneho iti kotse a kasla diay trabahador ni Inheniero Arthur. Imposible! Pangalaanna koma ngay iti sunglasses ken korbatana. Ngem, kaing-ingasna. Ngem, imposible nga isu. Boss, adda man damagek. Ammok kadi ni Edward ti agmaneho? Ne, apay a nadamagmo dayta? Adda ngamin nakitak a kaing-ingas la unay ni Edward. Ngem naka-sunglasses ken nakakurbata ngamin. Isu a saanak a sigurado. Dayta ti saanko nga ammo. Dinamagmo koma no ni Edward. Pinatarayna ngaminen ti kotse, boss. Talaga a kasaritak koma no dina pinataray. Kasta kadi? Ngem, adu met ti agkakaingas. Saan kadi? Wen met ketdi a, boss. No ammona ti agmaneho, atapek nga isu. Ammom kadi a nagdamag ni James no ammom kano ti agmaneho? Nakitanaka. Ngem naka-sunglasses-ka kano, ken nakakurbataka. Isu nga agduadua. Kunakon ket a nakitanak. Isu a pinatarayko ti lugan idin makitak iti igid ti kalsada. Imbag la ketdin a ta kasdiay ti suotmo. Nabukingka koman. Saan pay a panawen a maammoanda ti kinasiasinok. Dandanikan, bro. Wen gayam, immanugotka kadi nga idiay pasdekmo ti pag-OJT-an da Cherry ken dagiti kaadalanna? Wen, nangtedak iti instruksion. no ania a department a mai-assign ni Cherry tapno makasursuro. Talaga nga adda planom para kenkuana, bro. Binilinko ti assistant-ko nga obserbaran ken isurona tapno makasuro kadagiti trabaho iti opisina. Dandanin malpas ti OJT ni manangmo, agturposton. Addanto manangko a profesional. Wen ngarud, anakko. Maragsakanak la unay. Masapul a pagyamanantayo ti nangtulong kenkuana. Wen a, Nanang. Dina binaybay-an ni Manang a nagadal. Intedna amin a masapul ni Manang. Uray ni Edward, kanayon nga isu ti ibaonda a mapan mangted iti allowance ni manangmo. Isu ti maysa nga imbitarentayo inton ag-blowout ni Manang, Nanang. Wen, anakko, nasingpet met daydiay kabarbaro a gayyem ni James. Kanayon kano nga insultuen da Auntie Salome ken Manang Imelda. No makitak daydiay nga Edward, idawatak ida iti dispensar ta kababain. Umadani gayamen nga agturpos ni Jerry. No adda la koma maaramidak tapno saan pay nga agturpos. Mabainak ngamin, ta immunaak a nagadal, ngem maudiak nga agturpos. No apay met a nagbiit, ta tallo laeng a tawen ket agturposen. Diay ngamin nagadalanna ket tri-semester, ken adda pinagbayadna. Saan a naitantan ti panagadalna. Saan a kas kaniak. Wen a, anakko. Inin-inotmo ngamin, ta awan ket ngarud busbusem a kuarta. Isu a masursuronak. Ay, nakaap-apal. Ita man pay nga agkita ta balasangko. Dandanika kadi metten agturpos? Ne, kaska la mangin-insulto, Auntie? Ne, apay kadi balasangko? Dakes kadi ti dinamagko? Ta apay a masuronka? Kunayo a, ta adda mangtultulong ken ni Cherry. Isu a nabiit a nalpas. Siak ngay, awan pay mayat nga agpautang dita. Ay, kasta kadi, balasangko. Ay, pasensiakan ta saanko nga ammo. Kunak ngamin no agturposka metten. Madanto met a. Saankayo nga agapurado. Umuna laeng ti anakyo, ta adda ket ngarud mangbaybayad iti babayadanna idiay pagadalan. Ay, ulitek ti dumawat iti dispensar. Saanko nga inggagara. Masuronak ken ni Auntie Lucia. Damdamagenna ketdin no kaanoak nga aggraduar. Ay, agpalastog manen a daydiay a babai. Gapu kadi, ta dandanin agturpos ti anakna. Imbagak ngarud, a gapu ta adda mangbaybayad iti babayadanna, ken awan mayat nga agpautang kadatayo. Ay, husto ti imbagam. Ket, ania ngay ti insungbatna kenka? Dimmawat iti dispensar, Nang. Rumbeng laeng. No siak ti kinasaona, amangan no nakangngeg kaniak iti saan a malamlamut ti aso. Ay na, imbag man ta nakaawidka, balasangko. Nabayag a dika nagaw-awid ditoy balay. Nalpasen ti OJT mi, Nanang. Agturposakon inton umay a lawas. Ay na, agturposka met laengen, anakko. Yaman pay iti Apo ta aggraduarkan. Wen, Nanang. Damagentayonto kada James ken Edward ti tao a nangisponsor kaniak. Ta agyamantayonto kenkuana. Ah, kunak man no ni Engineer. Saan kano met, Nanang. Am-ammo kano laeng ni Engineer. Ah, ti ammok ket inheniero? Saan kano met gayam. Kasta ti imbaga ni Engineer idi nagsabatkami naminsan idiay siudad. Nanang, siakon ti mapan mangilako kadagiti naluto a suman. Saanka a mabain a mapan aglako. maysakanton a di adal. Saan met a dakes ti aglako tapno ibainko koma, nanang. Kunak no kaslaka ken kasinsinmo nga Imelda, nga ikabainna ti aglako, dillawenna ti panaglaklakom idi. Nababa ngamin ti panagkitkitana iti agisursursor nga aglako, nanang. Wen, anakko. Saan a rumbeng nga ibain ti nababa a trabaho. Pudno dayta, nanang. Ti agaramid iti dakes ti rumbeng nga ibain. Pudno dayta, anakko. Nadalus a pagsapulan ti aglako. Saan met a ni Auntie ti nakasusuon iti bigao nga agturong ditoy. Pudno kadi ti makitkitak? Ni Cherry, saan kadi? Wen, bro. Isu la ketdi daydiay. Addan ditoy ni Cherry? Innak sabten. Ha? Siak ti mangawit iti lakona. Apay pay laeng a sabtem? Makadanonto met laeng ditoy. Amangan no nadagsen ti lakona. Saan a nadagsen. Urayem ketdi ditoy. Sige, ta mapanko sabten. Naa, ta napanen. Ay, dinan inuray a makadanon ditoy. Edward, apay a simmabatka pay laeng? Umayak idiay ayanyo. Nagawidka met gayamen. Sinabatka, ta amangan no nadagsen ti lakom. Awitek. Saan a nadagsen. Apay, ammom ti agsusuon tapno sublatem a kunam? Ha? Ay, ta payaek, a. Saan met a masapul nga isusuon ti bigao? Mabalin latta met a ta payaen. Sige, mapantan iti ayan dagiti kakaduam a trabahador tapno gumatangda met. Kumusta gayam ti OJT? Nalpas kadin? Wen, Edward. Graduation min inton umay a lawas. Ita pay laeng, kablaawankan. Ay na, sika ti kaunaan a nangkablaaw kaniak. Idinto ta saan pay a nadanon ti graduation. Kasta kadi? Umaykami ken ni James idiay balayyo inton malem. Apaman a malpas ti trabahomi. Dakayo met, Baba Rose. Ay, agtugawkayo ta ayabak ni Cherry. Ay, Cherry! Adda da James ken Edward. Umayka ditoy. Umayen, nanang. Idalimanekko laeng dagitoy usarenta nga agluto manen inton bigat. Ay, urayenyo bassit, Baba Rose. Umayen ni Cherry. Oh, nangalaak iti pagpalamiistayo. Buko juice, ken adda metten suman. Nagimasen, Kapid. Ay na, kanayon koma kastoy. Saanka koman a nagtaktak pay, Cherry? Dayta laeng met ti maipaayko kadakayo. Bassit laeng a banag dayta. Saan a bassit a banag dayta. Kua, adda koma kayatko nga ibaga kadakayo, Nana, Cherry. Ay, ania kadi dayta, Barok? Ibagam laeng. Ta ngay dandanin agturpos ni Cherry, kiddawek koma nga ituloyko ti pormal a panangkiddaw iti ima ni Cherry, Nana. Aha? Ay, adda amin kenka a karbengan, Barok. Ni Cherry ti kasaritam maipapan iti dayta. Sige, panawankayo pay. Adda kadi met laeng namnamak iti naibagak kenka idi, Cherry? Edward, nasingpet ken nagagetka. Saanka a narigat nga ayaten. Ikkannak laeng iti sumagmamano pay a gundaway nga agpanunot. Ken ammom met, diak pay naggraduar. Sapay koma, ta iti kabiitan a panawen, yetnagmon ti pangngeddengmo, Cherry. Inton graduationko, a mangeddengak, Edward. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Probinsiana. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ket ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Probinsiana. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Nasingpet ken nagagetka, Edward. Saanka a narigat nga ayaten. Ikkannak laeng iti sumagmamano a gundaway nga agpanunot. Ammom met, diak pay naggraduar. Sapay koma ta iti kabiitan a panawen, itnagmon ti pangeddengmo, Cherry. Inton graduationko a mangeddengak, Edward. Marigrigatak laeng. Ket sapay koma ta dinak paayen gapu iti kinamarigrigatko. Saan a ti kasasaad iti biag ti maysa a tao ti kitkitaek. Ta saan a kasta ti panirigak iti biag. Agyamanak no kasta. Umadanin ti graduation ni Cherry. Mapanka kadi idiay siudad? Wen, bro. Ibagak ken ni James ta kuyogenna ti ina ken kabsat ni Cherry. Kuyogenna ida, kunam, bro? Wen. Itulodna ida idiay balay, ta saan a mabalin a mapanda amin idiay dormitorio. Awan pagturoganda idiay. Ket ibagam kadin a balaymo daydiay? Saan pay. Imbagak a balay ti amongko idi dimmagaskami. Dandani ngaruden maibutaktak ti sekretom, bro. Anti, napan kadin ni Cherry idiay siudad? Ay, wen, barok. Napanna insagana ti aramatenna idiay nga agturpos. Intayo met ngaruden, anti. Makidagastayo idiay balay ti among ni Edward. Awan ngata ti amongna idiay. Amangan no dinatayo palubosan, barok. Ha? Imbagana met nga idiay ti papanantayo, anti. Intayo ketdin tapno saantayo a maladaw. Adda ngata ni Cherry idiay? Wenno, idiay pay dormitorio ti ayanna? Nakuna met ni Edward a sukonenna kano idiay dormitorio, sakbay a sumangpettayo. Tapno maymaysa ti pagrubbuatantayo, anti. Kasta kadi? Nagsingpet met dayta nagayyemmo. Diay ngata sponsor ni Cherry. Agparang ngata met. Adayo kadi pay idiay terminal ti bus iti pagdagusantayo a balay, Manong? No ditoy ayantayo, asideg ta naruamtayo a magna. Ngem no idiay, adayo kunada, ta aglugantayo pay iti tricycle. Ah, intayo ngaruden a, Manong. Nasaysayaat no makalugantayo a dagus iti bus. Dakayo ngarud ti ur-urayek. Intayo ngaruden. Bareng makitatayo met ti sponsor ni Manang Cherry. Edward, immayka met ditoy dormitorio? Umayka ditoy, a. Umunegka. In-text ni James a nakalugan kanon da nanangmo iti bus. Imbagak ken ni James nga idiay balay ni amongko ti pagturonganda. Umaykan idiay, ta idiaytayo nga agrubbuat. Itugotko idiay balay ti amom dagiti aruatek nga agturpos? Wen a, ta idiaytayo nga agrubbuat. Saankanton nga umay pay ditoy. Sige ngarud, Edward. Mabiit laeng a, ta innak pay alaen. O sige. Amangan no unaandata da nanangmo a makadanon idiay balay ti amongko. Addata manen ditoy balay ti amom. No addada siguro, amangan no dida palubosan da nanang nga agyan ditoy. Apay ketdin a saan? Probinsia ti paggapuanda, ket awan pagdagusanda ditoy siudad. Sa pay saanda a naruam ditoy siudad. Ta siempre, idiay probinsia a talaga ti paggigiananda. Uray probinsianada, ket nasayaat met ti galadda. Nasayaat ti ugalida. Mabayag pay ngata da Nanang. Awagak ni James, ta damagek no dandanidan. Hello, Edward. Nakaawagka man? Mabayagkayo kadi pay? Kasangsangpetmi ditoy terminal, bro. Mangalak laeng iti tricycle a paglugananmi. Sige ngarud, bro. Addan ni Cherry ditoy balay ni amongko. Saankayon a dumagas pay idiay dormitorio. Agyamankami unay kenka, bro. Saankami a makasubalit kenka. Pakaragsakak ti ar-aramidek, bro. Saanko a kasapulan ti subalit. Sige ngarud, bro. Urayendakami lattan dita. Nangngegmo met ti saritaanmi. Naka-loudspeaker met. Wen. Edward, kayatko a makita ti sponsorko. Saan kadi a makaumay? Diak ammo. Adda gayam ibagak. Ania ti banag ti nabayagen nga iyun-unnoyko kenka? Iriingko manen nga ibaga, a. Ania kadi daydiay? Imbagam nga ita nga aldaw ti panangyetnagmo iti sungbat ti ar-arungaingko kenka a panagayat. Ah, daydiay kadi? Gapu iti kinasayaatmo kaniak, ammom, nabayagen nga adda met panagayatko kenka. Ania? Ulitem man ti imbagam. Wen ti sungbatko kenka. I love you, Edward. Oh, agyamanak unay, Cherry. Kunak no mapaayak kenka. Sika la unay ti maikari. Maikari? Ania ti kayatmo a sawen? Sika ti maikari ditoy nanumo unay a puso ken biagko. Ngem pangngaasim a, dimo pay kidkiddawen nga agkallaysatan. Bay-am, pagsaritaantanto dayta. Addakamin, bro. Kaduak da Auntie ken Lily. Umunegkayo, Nanang. Sipapannakkelak a mangibaga a kaayan-ayatkon ni Cherry. Kasta kadi? Ay, sapay koma, ta naragsakkayo a dua. Ta bukodyo met a pangngeddeng dayta. Maragsakanak la unay, Nanang. Ipabpabalayyo lattan toy balayko. Saankayo nga agbabain. Ha? Balayko, kunam metten, bro. Amangan no mangngegnaka ti amom. Awan aniamanna, bro. Paisaganak ti lamisaan, ta mangantayon. Innak tumulong. Saan a, Cherry. Agyantayo pay ditoy ta adda pagsasaritaantayo. Makaammodan idiay kusina. Ay, asino ngata ti adda iti ruar? Innak man kitaen. Ha? Bro, kumusta? Dakayo kadin? Ammomon ti kayatko a sawen. Wen, bro. Dakamin ken ni Cherry. Ket, ania ngarud dita? Ammodan? Ha? Saan pay? Ania kadi daydiay, Engineer? Ania kadi ti rumbeng a maammoanmi? Kua, nana. Diyo ngamin patien amin nga ibagbaga ni Edward. Ania ti kayatyo a sawen, Engineer? Simmurotta la koman idi inawisnata ni Auntie Lucia, Nanang. Ay, saanko a kayat a makita nga agmartsada iti panagturpos ni Cherry. Sabagay, inton siak met ti agmartsa, saanko met ida nga awisen. Ngem, no koma napanta, makitata koma ti panaggraduarna. Saan aya? Naunaanta met ngamin ti nagkedked. Inyawis met ni Cherry kaniak. Ngem, imbagak nga adda importante nga aramidek. Saan a bale, madanonto met ti graduation-mo, anakko. Ania ti kayatyo a sawen, Engineer? Ni Edward ti nang-sponsor ken ni Cherry, nana. Saan a janitor daytoy gayyemko. Isu ti akimbalay ditoy. Ken maysa, isu ti akinpasdek iti nag-OJT-an ni Cherry. Ania? Apay a nagtrabahoka a kas laborer? Siak ti akinnakem iti dayta, nana. Ti nasayaat, intayo ketdi mangan. Mabisinakon. Sige, intayon idiay kusina. Nakaisagana met siguron ti katulong. Grabeka, Sir Edward. Apay a nagtrabahoka idiay pasdek, idinto ta buska gayam iti agduduma a negosio? Dinak awagan iti sir. Awagannaka kas iti sigud nga awagmo kaniak. Awan nagbaliw. Nakem ni Arthur dagidiay a napasamak. Didak pagdamdamagan ta ni mabisinak. Manganak pay. Ay, mangantayo kunak koma. Kasano ti panagsubalitmi kenka, Barok? Sika gayam ti sponsor iti panagadal ni Cherry nga anakko. Inaramidko daydiay, ta nakitak ngamin ti kinagagetna nga aglako. Idinto ta maysa a balasang. Ay, anian a nagsayaat ti panagpuspusom, Barok. Madamdama laeng, umulin iti entablado ni Cherry a mangawat iti diplomana. Ading, apay a dika matagtagari? Manang, saan met gayam a gagangay a trabahador ni Edward. Milyonaryo met gayam. Masdaawak ngarud iti imbaga ni engineer. Ti ammok, gagangay laeng a kas kadatayo. Big time ka, manang. Agasem, nagdakkel toy balayda. Ti CR, nagdakkel. Kasla metten idiay kuarto ta idiay balaytayo. Bilibak iti panagpammarangna a kas gagangay a tao. Diak matukod a panunoten no apay a nagpammarang a trabahador. Diak ninamnama a magna cum laude ka met gayam. Apay a dimo imbagbaga? Kablaawanka, my love. Thank you, my love. Sorpresak met a daydiay. Ngem bassit laeng daydiay a sorpresak. Ngem ti sorpresam kadakami, grabe. Ay na, kablaawanka, anakko. Kunak no gagangayka laeng nga agturpos, dimo imbagbaga a magna cum laude ka gayam. Agyamanak, nanang. Isagutko dayta a pammadayaw kadakayo. Ay na, sorpresa ti impaayyo a dua. Kablaawanka, Kapid. Agyamanak, Kapid. Agyamanak unay kadakayo amin. Balligitayo dagitoy, ta nagtitinnulongtayo amin. Agyamanak unay kenka, my good impostor lover. Imbag ta good impostor, saan a bad impostor. Apay a nagpammarangka, kasasayaatan nga impostor? Simmangpet met da Lucia. Nakakotsida met. Diay met agnagan iti Edward a trabahador ti nagdrive. Kotse siguro ni engineer, ket isu ti nagmaneho. Ammo gayam ti loko ti agmaneho. Wen ngarud. Ay, ngem, apay a nadagsen ti darak iti daydiay a loko? Uray siak ngarud, nanang. Nadagsen met ti darak kenkuana. Kuna ni James a dakkel kano met ti naitultulongna ken ni Cherry. Nasingpet kano met. Nasingpet la siguro ta adda kayatna. Amangan no agrayo ken ni Cherry. No siak, diak man la kayat. Trabahador laeng. Umaykayon, ta simmangpeten ti in-take out ni Edward a makan. Umaykayo kano ayaban, kunada Auntie Lucia ken Cherry. Blowout? Pangalaan koma met ngay ni Edward? Milyonaryo met gayam daydiay a loko. Saan a kas kadatayo. Ania? Ay, ulitem man ti imbagam. Ha? Agpayso, Auntie. Milionario ni Edward. Isu gayam ti nalimed a nangisponsor iti panagadal ni Cherry. Ania ti trabahona? Ta apay a kunam a milionario? Baknang a negosiante, Auntie. Ha? Immaykami, ta umaykami agkiddaw iti dispensar gapu iti madi nga impakpakitami kenka iti kallabes, Edward. Ay, kunami ngamin no. Linipatkon dagidiay, Nana. Ti kasayaatan ita, ket agkakappiatay amin. Ket maragsakanak, ta sinungbatanakon ni Cherry. Dakami, Nana. Ay, kasta kadi. Adda planok a mangibangon iti puesto da Nanang idiay siudad. Ti ilakoda ket ti lutoda ditoy probinsia. Ti agduduma a kankanen? Wen, no kayatyo, umaykayo met ta sueldoandakayo. Saankayo met nga agisursor. Aglakokayo idiay mismo a puesto. Umannugotkayo kadi iti plano ni Edward a mangibangon iti puesto ti kankanen idiay siudad? Awan met dakesna, Auntie. Dakayonto ti kadua ni Nanang, no kayatyo. Ta agtrabahoakto iti opisina ni Edward. Mabalin kadi, balasangko? Wen, Auntie. Kunana a ti kano ipanaganna iti puesto, ket Merienda Probinsiana. Adu ngamin ti mangayat iti merienda ti probinsia, ta naimas. Ay, wen, naimas nga agpayso ti luto a merienda iti probinsia. Ay, nabalasangko. Nagasatka ken ni Edward. Ditan papagayam ti naggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Probinsiana. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Nagparangan dagiti papagayamyo iti radio a kas kada Mary Ann Nalica, Teresa Calay, Virgie Paclay, Randy Castro, Roger Ramirez. Ken toy pagayamyo, Joffer Anas Basit. Insurat para iti radio ni Steph Mero. Ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay.